Siamo su un nuovo video, scusate per la quantità audio, qui facciamo la rischia gusto challenge, busta rossa, scusate la qualità ombra di merda e suoni di merda ma siamo in mezzo alla strada Allora, no non si mette così, ragazzi sto a più un secondo per mettere tutto a posto Ecco le quille magiche 3, iniziamo a girare, inizio io Andiamo a vedere Blu, blu, blu c'è o sapone grasso o mistillo, andiamo a vedere subito Apriamo Eccolo Blu Comunque non ci sputa Eh te la mangio, me la prendo lo stesso Che schifo, no ma sto mia Per voi faccio di tutto, di più Mettillo Ora tocca a Daniele Nera Puzzetta selvaggia Eh sì Eh sì Eh sì Non si può signare Non si può signare Non si può signare Non si può signare Non mi connessi Mannaggia Zero, zero Ora tocca a me Eccolo Nero Eccolo E puzza Ah, però non ti capisci Vabbè comunque se te la mangi Ah, è questa In buona parità Rigira la ruota E mangiala tutta Vabbè rifai Rosso Non ce l'abbiamo No, ce l'abbiamo Letame Vabbè rosso, arangione Rosso, quindi ciliegia O la rume O c'è rume, c'è l'altro Gelatinoso Ciliegia Che cool Eccolo Giallo, non già Rosso Aia Eccolo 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 Ah, che schifo Cimi Giocano E' blu Sapone grasso Guzzo Eccolo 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 Metame Metame Questa è già Ah no, questo è ciliegia o vabbè Ho sbagliato Vabbè sì, vabbè comunque se l'ha presa Ciliegia o c'è rume Ciliegia Ciliegia Ok Ora va Daniele Cimice non c'è Metame, vabbè mi prendo quella rossa Ah, per accorgere i tempi ci piamo ognuna una quella che ha avuto Così facciamo apri Se la prende E dai E dai 1 a 0 Non c'è qua Non c'è che schifo quella cosa Liguerizia Già si sente Blu Vabbè il sapone grasso è accettabile Ecco Vai Comunque è buona Cadone caramelle Allora, questa è l'ultima caramella per tutti e due C'è una cosa, se la prende il sapone grasso non devi sfruttare No Vabbè sì Mestilo Eh Vabbè Mestilo io Mestilo Mestilo Allora ho vinto io, se volete un'altra Eh Rischio il gusto Alla merda di Gerù Scrivetevi, commentatevi e mettetevi un piaccio Ciao